POV Vlad, mae tro cynta, mae e'n ennill cap. Yma yng Nghymru, mae nhw'n cael cap tai a'r rhaglen o'r gêm pan maen nhw'n ennill i cap cynta. Maen nhw'n cadw yr un cap. Smol cael cap bob tro maen nhw'n chwarae. Ond os oes rhywun yn mynd lan i warae hanner cap yw'r dithau, mae'n ystafell hon. Mae yna un bocs yn rhawn sy'n bedwar. Mae yna gwmpi mawr. Thank you.